мин дойдум бар Чурапчым. Бүгүн устар бөлөх улууспут хоту сытар нэһилиэктэригэр ыалдьыттыыбыт. Баай историялаах, туруу үлэһит дьонноох, кэрэ кэскиллээх Арыылаах нэһилиэгэр улууспут 90 сылыгар анаммыт биэриигэ тугу кэпсии-ипсии олороллорун, күннээҕи түбүктэрин-садьыктарын, общественнай олохторун сырдатыахпыт. Чурапчы улууһун Арылаах нэһилиэгэ сүрдээх баай историялаах, үтүө-мааны дьоннордоох. Сибилиҥҥи туругунан 419 киһи олорор биһи нэһилиэкпитигэр. Кыратык историяҕа тохтоон аастахха, 1913 сылга дылы Арылаах нэһилиэгэ Боотурускай улууһугар киирэр этэ. Онтон 1930 сыллаахха Таатта оройуонуттан арааран Чурапчы оройуонугар холбообуттара. Онно Арыылаах нэһилиэгэ Бөлүлүүскэй нэһилиэгэ диэн аатырбыта. Уонна бу 1992 сыллаахха Ыһыллаахха кылаан кылааннаах диэн аатыра сылдьыбыппыт. Ол кэнниттэн дьэ бу Арылаахпыт нэһилиэгэ бэйэтин аата-суола төннөн сибилигин Чурапчы улууһун Арылаах нэһилиэгинэн биллэбит. Бу биһи нэһилиэкпитигэр тон Саха нэһилиэгэр мин бэйэм санаабар Россияҕа даҕаны сүдү тутуу биһиэхэ баар. Ол курдук 1800 9-8 сыллаахха биһи бу чугас сытар түөрт нэһилиэкпит бары көмөлөөн туппут таҥараларын дьиэтэ буолар. Дьэ дьон үөрбүтэ оннуттан дьон баҕатынан 2016 сыллаахха алта куолакалы биһи соҕуруу Урал рудниктарыгар кутуллубут алта куолакалы аҕаламмыт ыйаатыбыт, лыҥкынаттыбыт, дьон-сэргэ бөҕө бу куолакаллар кэлэн таҥара дьиэтэ тылламмытыгар сүрдээҕин үөрдүлэр, көттүлэр. Биир уонна киэн туттарбытынан биһи историябытыгар киирбитинэн буолар 1895 сыллаахха Санкт-Петербурга бу Саха сириттэн бастакытынан кумааҕыга тиһиллибит Тойон Ньургун Бухатыыр олоҥхо диэн буолар. Бу олоҥхону суруксут Ньукулаас Попов, Попов Николай Филиппович оччолорго Эдуард Карлович Пекарскай манна ссылкаҕа кэлэ сырыттаҕына суругунан ити Кулаковскай, бу Пекарскай буолан көмөлөөннөр бу сурукка тиһэннэр Санкт-Петербурга илдьэннэр бэчээккэ таһаарбыттар эбит. Быйыл Кыайыы 75 сылын көрсө Аралаах нэһилиэгэ общественноһа, администрацията сүрдээх элбэх үлэни ыыттыбыт. Бу дьаҥсык бириэмэтэ диэбэккэбит биһи дьоннорбутугар туох информация хомуйуутугар да буоллун, дьон тыыс табар сүрдээҕин өрө күүрэн үлэлэстилэр. Ол курдук биһиэхэ бу аныгы аныгылыы АЭС уһун үйэлээхтик турарын курдук гына улахан монументальнай памятник аҕаламмыт туруордубут. Уонна биһи киэн туттабыт Чурапчы оройуонуттан соҕотох ветеран Красноев Петр Терентьевич биһи бу үлэбитин биһиэхэ сыаналаан, бэйэтэ көрөн-истэн наһаа үчүгэйдик табыллыбыт диэн эппитигэр дьон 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 үөрүүтэ уонна оттон бэтэрээннэрбитигэр махтала диэн ити буолар буоллаа дии. Республика бу түөрт сылы быһа гражданскай инициативатынан ППИМИ диэн программаҕа биһи мин санаабар кыахтаахтык кыттан кэллибит. Ол курдук сыл аайы ыытыллар граннартан биһи бэйэбит баҕабытынан кыттаммыт ылан иһэбит. Онно үлэлэрбитин барытын дьон хараҕар бэйэлэрэ көрөн-истэн сылдьар гына сүрдээх үчүгэй хаачыстыбалаахтык оҥорон иһэрбититтэн мин сүрдээҕин үөрэбин. Оннуттан оҕолорбутугар анаан быйыл быйылгы бу инициативанан киллэрэммит оскуолабытыгар полностью компьютеризованнай кылаас ыллыбыт. Оскуолабытыгар биир төһүү буолла. Бу кыра оскуолаҕа сүрдээх улахан оҥкулу уурдубут дии саныыбын. Онон манна нэһилиэк кыра Кыра нэһилиэккэ биһиэхэ бары социальнай объектарга сүрдээх үрдүк үлэлии тураллар. Бу дьаҥсык да бириэмэтигэр оннуттан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Сүрдээх эдэр уол бу Борисов Моисей Николаевич бу дьаҥсык бириэмэтин диэбэккэ бу бэйэтэ пекарнятын үлэлэтэн, маҕаһыынын үлэлэтэн дьон-сэргэ бу ыарыы бириэмэтигэр этэргэ дылы бары хаачыстыбалаах доступнай табаарынан уонна продукциянан хааччынан олоробут. Арылаах нэһилиэгэ бэйэтэ бу географическое расположениетынан диэххэ дуу, Саха сирэ дьонноро бу сүөһүнэн, сылгынан иитиллээччилэр уутуйан олорбут Баайаҕа уонна Танда үрэхтэрин икки ардыгар сытар буолар. Үһүс үрэҕинэн Намара үрэҕэ. Уонна дьэ бу сахалар суруктаахпыт, суруктаахпыт, бичиктээхпит туоһутунан бу биһиэхэ кэнники бириэмэҕэ көстүбүт 2000 сыл кэнниттэн көстүбүт Хоту Чэлгиэрийэ Урническай суруга билигин бу сахаларга элбэх боппуруостары туруорда дии саныыбын. Бу сахалар суруктаах-бичиктээх этибит дуу диэн. Онон бу суругу-бичиги Тандаҕа, Баайаҕа баран иһэр дьоннор, дьоннор ааттаан-суоллаан да кэлэннэр үөрэтэллэр. Оҕо, оҕолор, оскуола оҕолоро Оннуттан эдэр учуонайдар бары кэлэн сылдьар, сөҕөр-махтайар суруктара буолла. Уонна бу Арыылаах нэһилиэгэ Кулаковскай эргимтэтэ диэн бу Өксөкүлээх Өлөксөй үс сэргэни туруорбут эбит. Үс сэргэни Саха сиригэр туруорбут. Ол курдук Үөһээ Бүлүү Оҥхой диэн дэриэбинэтигэр биир сэргэтэ турар, иккис сэргэтэ Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө Томтор диэн нэһилиэккэ турар, үһүс сэргэтэ буоллаҕына бу Арылаах нэһилиэгэр турбут эбит. Бу Арылаах нэһилиэгэр турбут сэргэ бэйэтэ сүрдээх киэҥ историялаах, тоҕо диэтэххинэ, сурукка тиһиллибитинэн аан бастакынан бу Саха сиригэр арыгыта суох уруу тэриллибит сэргэтин туоһута буолар. Ол курдук ол урууга кэлэннэр ити эппитин курдук Эдуард Карлович Пекарскай уонна Өксөкүлээх Өлөксөй кэлэннэр бу урууга кыттыбыттар эбит. Инньэ гынан бу биһи Арылаахпыт нэһилиэгэ сахалар чөл олохторун бастакынан уурбут оҥкуллара буолар дии саныыбыт. Биһи нэһилиэккэ оттон ханна баҕарарын курдук общественнай движениелар сүрдээҕин үлэлииллэр, ол курдук ийэлэрбит бэйэлэрэ мустаннар эҥин арааһынай үлэлэри ыыталлар, кыамматтарга көмөлөһөллөр, ас астыырга үөрэнэллэр, иистэнэргэ үөрэнэллэр. Эр дьоммут даҕаны биһи дьоммут туора туран хаалбаттар, ол курдук бары субуотунньуктарга, бу кыамматтарга көмөлөһүүгэ барытыгар кыттан иһэбит. Оннуттан киһи ахтаан саныан баҕарар бу Арыылаах нэһилиэгэр бастакынан республиканскай масштабтаах мероприятие ыыппыппыт ол курдук 5 сыл тухары биһи кус өлөрдөхпүтүнэ эр дьоннор Байанай бэристэҕинэ тиийиммэт дьоннорбутугар соҕотох чүөчэлэргэ эр дьоннорго кус түҥэтэбит ол бачыыммыт Саха сиригэр барытыгар тарҕанна диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Биһиги Поповтар диэн дьиэ кэргэнэ буолабыт, Арылаах олохтоохторубут. Биһиги биэс үөрдээхпит уонна 13 төбө кыстыахтаах. Биһиги онно өссө ыҥырыынан дьарыктанабыт. Ыҥырыынан иллэрээ сылтан дьарыктаммыппыт. Онно бу биһи бэйэбит маннык этикетка оҥотторон мүөппүтүн атылыыбыт. Мүөппүтүн атылыыбыт. Онно манна маннык прополис диэн эмиэ таһаартарбыппыт. Онно туох биһиги көтөрдөрдөөхпүт, куурусса иитэбит, хаас, кус, сүөһүлээхпит, сылгылаахпыт. Сайынын биһи оҕолор оҕолор дьоннорбутугар көмөлөһөн оттоһобут, үлэлиибит, көмөлөһөбүт, көтөрдөрбүтүн көрөбүт. Ыҥырыаларбытын тыаҕа үтээммитигэр туруорбуппут. Онно ол онно аҕабын кытары баран Көрөбүт. Мүөт киһиэхэ доруобуйатыгар олус туһалаах. Сайын аайы биһи сир аһын астыыбыт. Моонньоҕоннуубут, отоннуубут, дьэдьэнниибит. Онно үүнээйи үүнээйи олордобут. Биһиги биэс теплицалаахпыт, онно быйыл биир теплица атлаһан бары көмөлөөн туппуппут. Биһи, биһи арбуз олордооччубут, тыква, дьэдьэн олордубут, оҕурсу, помидор, кабачок, хортуоска эҥин онно элбэх. Кустарбытын, хастарбытын көргө арылах күрүөр ыытабыт. Онно баран аһыыллар, уойаллар, оккотон күһүн хомуйталыыбыт. Тыынан киирэн аҕам тыынан киирэн хомуйар. Биһиги, биһиги кыһыҥҥы бириэмэҕэ дьиэбитигэр оҕолор теннистыыбыт, хабылык хаамыс конньуубут, хотоҥҥо таххан бары бииргэ үлэлиибит, уонна зимовник, зимовникка тигээбитин көрөбүт. Хайдах кыстыһыдьаларын, утуйбуттарын, уһуктубуттар да уһукту диэн көрөбүт. Биһиэхэ Арылаах нэһилиэгэр уопсайа үс түмсүү үлэлиир. Ол курдук Арылы ийэ түмсүүтэ, Тубус ыччат түмсүүтэ уонна Эркин эр дьон түмсүүлэрэ. Тубус ыччат түмсүүтүн Дагдаанча Виктория Никоновна салайан үлэлэтэр. Кинилэр уопсай сыаллара нэһилиэнньэҕэ көмөлөһүү, концертарга кыттааһын, субботниктары ыытааһын. Сөп. Онтон Арылы ийэ түмсүүтүн салайааччы Барашкова Татьяна Петровна кинилэр уопсай эмиэ туох баар ыытыллар дьаһалларга, концертарга буоллун, субботниктарга буоллун, бар, иистэнньэҥнэрим да буоллун, бар тэҥҥэ сылдьан үлэлииллэр. Онтон Эркин аҕа түмсүүтэ салайааччы Борисов Пантелеймон Николаевич кини сүрүннээн эр дьону түмэр, суол оҥорутар үлэлэстилэр, быйыл детсад ремонугар үлэлэстилэр. Ити курдук уопсанан түмсэн үлэлиибит. Уонна быйыл быйылгаттан саҕалаан Төлөн диэн саҥа общественнай түмсүү тэрилиннэ. Бу төлөҥҥө бу тэриллибит бу баар нэһилиэк иһигэр баар общественнай түмсүүлэри барытын холбоон биир уопсай сүрүннүүр түмсүү буолуохтаах. Манна биһи быйыл баҕабыт диэн суон куоҕа регистрацияланан кэлиҥҥи сылларга граҥҥа кыттар баҕалаахпыт. Туску норуот айымтын дьиэтэ икки сыл устата программа поддержка местных инициатив программанан граҥҥа гран ыламмыт сылытыныыга уонна ис өттүн өрөмүөнүгэр ремонт барда. Ол курдук былырыын 705 тыһыынчалаах ремонт барбыта. Киһи ахса нэһилиэк ахсаанынан ППМИЭ ол иһин. Онтон быйыл мөлүйүөн түс мөлүйүөн 705 тыһыынчалаах гранга кыттаммыт уопсай ис өттүн сылыттыбыт, космическай ремонун оҥордубут. Инньэ быйыл тубустубут аҕай сылыйдыбыт. Үөрэҕэ сылдьабыт Алексеев Петр застройщиктаах команда тутта. Үтүө күнүнэн мин Демьянов Николай Ксенофонтович Арлаах нэһилиэгин культуратын дьиэтин уус-уран халайааччытабын. Быйыл булаана быйыл күһүн биһиэхэ Кыайыы 75 сылынан ананан бу маннык мөлүйүөн 400 комплекс развития сельских территорий диэн программанан мөлүйүөн 400-кэ маннык памятник туттарылынна. Биһи нэһилиэктэн, Арлаах нэһилиэгиттэн 1941 сыллаахха 71 киһи аттаммыта. Онтон буллаҕына бу күннээххэ быйыл биһиги киэн туттар киһибит биэстии бырааттыы Карсынаевтартан билигин Чурапчыга соҕотох Чурапчы улууһуттан соҕотох ветераммыт Карсынаев Петр Терентьевич баар. Бу программаны буллаҕына мөлүйүөн 400 сууммаҕа субсидиянан көрүлүннэ. Онтон буллаҕына 90 тыһыынчатын Арылаах нэһилиэгин олохтоохторуттан хомуйан онтон 210 тыһыынчаны Арылаах нэһилиэгин дьаһалтата 120 тыһыынчаны туох Саха сталь тутар компания спонсордаан онтон ордуга онтон ордук сууммата туох субсидия өҥөтүнэн тутуллунна. Бу курдук Арылаах нэһилиэгэ үйэтитиигэ үлэлии-хамсыы олоробут, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Арыылаах нэһилиэгин ытык-мааны олохтооҕо. Убаастыыр элбэх сиэн тапталлаах эбээтэ, иһирэх ийэ, Субуруускай аатынан Чурапчы совхозка өр сылларга доярканан үлэлээбит, үлэҕэ килбиэнин мэтээл, Субуруускай аатынан премия лауреата, Бочуот знага орден кавалера, коммунистическай үлэ ударнига, Арыылаах ытык киһитэ Макарова Ульяна Ремеевна тоҕуһун сааһын туолбут үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт Сахабыт сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, биһиэхэ сүбэ-ама, күүс-көмө буолан, өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэ сылдьаргыттан биһиги үөрэбит, махтайабыт. Эн биһиэхэ иҥэрбит кыһамньыҥ, ситиһиилэргинэн холобур буоларгын үрдүктүк сыаналыыбыт. Иэйэхситтэрин эҥэрдэһэ, айыһыттарын арчылаһа, аргыстаһа сырыттынар. Эҕэрдэни кытары оҕолорун, сиэттэрин, хос сиэттэрин, чугас аймахтарын, нэһилиэгин олохтоохторо.